Conoces la rima. Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Jack cayó y se rompió la cabeza. Jill cayó después. Durante siglos, esta melodía inocente ha sonado en aulas, parques y guarderías de todo el mundo. Pero lo que pocos saben es que esas palabras dulces esconden una tragedia tan antigua como Inglaterra misma. Una historia real, de traición, poder y muerte, escrita con ironía y disfrazada como canción infantil para sobrevivir a la censura. A simple vista, parece absurda. ¿Por qué dos niños subirían una colina para buscar agua? El agua siempre fluye hacia abajo. Y sin embargo, esa incoherencia es la primera pista. La colina de la canción no era un lugar cualquiera. Según los registros históricos, el poema original apareció en el siglo XIII en Somerset, Inglaterra, una región conocida por su minería de estaño y por una colina concreta, Kilmington Hill, donde en 1220 dos hermanos fueron ejecutados públicamente por desafiar al rey. Jack y Jill no eran niños, sino campesinos, y su muerte quedó codificada en una rima que los padres cantaban a sus hijos, sin saber que evocaban una ejecución. En su versión más antigua, recuperada de manuscritos del siglo XV, la rima decía: Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Jack fell down and broke his crown, and Jill came tumbling after. Pero antes de ser canción, fue crónica. El crown, la corona, no se refería a una herida, sino al poder mismo. Jack fue quebrado por tocar lo que no debía, la corona del rey. El siglo XIII fue una era de hambre, impuestos abusivos y castigos ejemplares. Los campesinos que se negaban a pagar los diezmos eran marcados o decapitados, y las ejecuciones públicas se convertían en advertencias. Una de ellas, registrada en los archivos de Taunton, menciona el ahorcamiento de dos hermanos que robaron agua de un pozo real durante una sequía. Sus nombres se perdieron, pero su historia sobrevivió convertida en verso. El agua, símbolo de vida, se transformó en metáfora de rebeldía. Subir la colina era desafiar la autoridad. Caer, pagar el precio. 8 siglos después, seguimos repitiendo esas líneas sin entenderlas, pero los estudiosos de la literatura oral coinciden. Jack y Jill no es un juego, sino una alegoría del castigo. El pail of water es el recurso prohibido, la vida que el pueblo quiso reclamar. La colina, el poder que solo los elegidos podían escalar. Y las caídas consecutivas, primero Jack, luego Jill, representan el ciclo eterno de rebelión y represión. Durante la Edad Media, Inglaterra estaba plagada de canciones que contaban historias prohibidas. La censura real era implacable. Hablar contra el trono podía costarte la lengua o la vida. Así nacieron las rimas infantiles como vehículo de memoria, canciones que ocultaban nombres, fechas y lugares tras versos aparentemente absurdos. Los trovadores las cantaban para burlar a los guardias. Las madres las repetían a sus hijos sin saber que estaban preservando testimonios de sangre. La versión moderna de Jack y Jill suavizó lo indecible, pero en el siglo XVII aún circulaba una variante más explícita. Jack went up the hill to fetch some ale. Jack fell down and broke his crown, and Jill came tumbling after. El ale, la cerveza, aludía al impuesto sobre la cebada, un tributo que causó protestas violentas durante el reinado de Eduardo VI. En 1550 los campesinos de Norfolk se levantaron contra el gobierno por el precio del grano y fueron ejecutados por centenares. Las coplas anónimas que se cantaban en los pueblos decían: Jack has lost his crown, Jill has lost her gown. Una referencia a los castigos públicos, en los que las mujeres rebeldes eran desnudadas antes de morir en la horca. Cada cambio de palabra fue una capa de disfraz, una manera de proteger una historia que no podía contarse abiertamente. Por eso el tono de la canción es tan engañoso. Su ritmo alegre fue el camuflaje perfecto para que una lección política atravesara los siglos. Pero no todos los historiadores creen que Jack y Jill nació de una revuelta.
Algunos apuntan a un origen todavía más inquietante, una ejecución real. En 1510, durante el reinado de Enrique VIII, un joven llamado Jack Hall, acusado de contrabando, fue llevado a la horca en Tyburn, junto con su amante, Gillian. Los testigos relatan que la mujer intentó abrazarlo en el patíbulo y cayó desmayada cuando la cuerda se tensó. El verdugo, en tono burlesco, recitó un verso popular: Jack fell down and broke his crown, and Jill came tumbling after. El público rió, y así la tragedia se convirtió en entretenimiento. El eco de ese momento quedó grabado en la cultura popular. Durante siglos las ejecuciones fueron espectáculos familiares. Los padres llevaban a sus hijos a ver ahorcamientos, y los vendedores ofrecían pan y vino frente al cadalso. Cantar después una rima alegre era la manera de domesticar el horror, de convertir la muerte en costumbre. Y así, lo que empezó como un grito de dolor se volvió arrullo, una melodía para dormir. Quizás por eso, Jack y Jill sobrevive, porque el trauma se disfraza de juego y las sociedades repiten sus tragedias con una sonrisa en los labios. Cada palabra de esa canción, repetida por niños, es una reliquia de violencia convertida en inocencia. Y cuando la cantamos sin saberlo, seguimos repitiendo una confesión de hace 800 años. Si esta historia te ha hecho mirar las canciones infantiles con otros ojos, suscríbete y deja tu like. En el siguiente capítulo descubrirás qué hay detrás de las versiones ocultas, las interpretaciones satíricas y cómo una simple rima terminó relacionada con la traición, la decapitación y el símbolo más oscuro del poder inglés. Las rimas cambian, pero la historia permanece. Con el paso de los siglos, Jack y Jill dejó de ser una crónica oral y se transformó en una farsa moralista. Los libros del siglo XVIII la presentaban como una lección para los niños desobedientes, sin mencionar que, detrás de la colina y del cántaro, había sangre. Pero algunos manuscritos de la época, guardados en bibliotecas privadas y censurados durante generaciones, muestran un patrón inquietante. Cada cambio de verso coincidía con un episodio político, una rebelión o una decapitación pública. En 1688, por ejemplo, el poema resurgió con una nueva lectura. Inglaterra acababa de vivir la llamada Revolución Gloriosa. El rey Jacobo II fue derrocado y su crown literalmente fell down. Los panfletos satíricos de la época, impresos clandestinamente en Londres, utilizaban el verso Jack fell down and broke his crown como burla hacia el rey depuesto. El pueblo lo recitaba en tabernas y mercados para ridiculizar al monarca sin arriesgar la vida. Jill, en esta versión, representaba al parlamento, que cayó después al tambalearse el trono. De pronto, la rima volvió a ser política. Otra vez, una tragedia disfrazada de juego. Pero en su esencia, la canción seguía recordando lo mismo: el ciclo eterno del poder y la caída. Jack sube, Jack cae, Jill le sigue. Un destino compartido que se repite en cada época, en cada gobierno, en cada intento del pueblo por alcanzar lo que se le niega. Y ese es el verdadero corazón del mito. A comienzos del siglo XIX, las imprentas británicas empezaron a publicar nursery rhymes para la naciente clase media. La idea era vender la infancia como algo puro y moralmente instructivo. Pero lo que vendían no era inocencia, sino amnesia. Jack y Jill, Baa Baa Black Sheep, Ring Around the Rosie. Todas eran piezas de una memoria nacional incómoda convertida en canción. La peste, la pobreza, la rebelión, la muerte. El dolor reescrito en versos cortos para que nadie recordara de dónde venía. Sin embargo, los rastros permanecen. La colina sigue en pie. En Somerset, los lugareños aún la señalan. Una elevación verde que los niños visitan en excursiones escolares. Hay una fuente al pie de la colina y sobre ella, una placa de piedra con una inscripción apenas visible. Here fell Jack and Jill, for thirst and truth alike. Aquí cayeron Jack y Jill, por la sed y por la verdad. Nadie sabe quién la colocó, ni cuándo. Pero cada año el 15 de julio, algunos aldeanos dejan flores en el lugar. Sin música,
sin risas, solo silencio. Los folcloristas modernos descubrieron algo más. En muchas versiones europeas del cuento, de Francia, de Escocia, incluso de Noruega, los nombres cambian, pero la historia es la misma. Dos jóvenes que suben juntos y nunca vuelven iguales. Algunos los llaman amantes, otros mártires, otros símbolos de los ciclos naturales de la vida y la cosecha. Porque en los antiguos rituales celtas, Jack representaba al verano, al sol, al fuego, al crecimiento, mientras Jill era el invierno, la oscuridad, el retorno a la tierra. Cada año el verano caía y el invierno le seguía, y el pueblo lo conmemoraba con canciones, vino y fuego. Lo que alguna vez fue ceremonia de renovación, acabó transformado en tragedia cristianizada, caída, culpa y castigo. Y así, en una sola rima, convivieron dos mundos, el religioso y el pagano, el político y el espiritual, el mito y el crimen. Por eso Jack y Jill ha sobrevivido 8 siglos, porque cada época la adapta a su propio dolor, porque cada generación necesita un cuento para explicar sus caídas. Pero el detalle más escalofriante no está en los versos, sino en cómo los cantamos, con voz alegre, con ritmo infantil, sin pensar. Repetimos una historia de muerte y poder, pero la envolvemos en inocencia. Así funciona la memoria colectiva. Toma lo insoportable y lo disfraza de juego. Y los niños crecen sin saber que el primer poema que aprendieron es, en realidad, un requiem. En 1820, un maestro de escuela en Yorkshire escribió en su diario: «Los niños ríen al cantar Jack and Jill. Si supieran lo que realmente dicen, no dormirían esta noche». Esa frase resume toda la paradoja de la cultura humana. Cantamos para olvidar, pero las palabras recuerdan por nosotros. Y aunque hoy nadie piensa en reyes caídos ni campesinos ejecutados, cuando escucha Jack y Jill, la historia sigue ahí, esperando ser descubierta. Porque el tiempo no borra los símbolos, solo los cubre con capas de música y costumbre. El cántaro de agua se convirtió en juguete, la colina en paisaje, y los cuerpos en personajes sin rostro. Pero el mensaje original permanece, que cada intento de subir, de desafiar lo prohibido, de alcanzar lo que se nos niega, lleva consigo el riesgo de caer. Y cada caída deja un eco, una advertencia, un verso. La tragedia oculta en Jack y Jill no es solo la de dos jóvenes anónimos, sino la de la humanidad entera. La historia de cómo convertimos la sangre en canción para poder soportar la culpa de haberla derramado. Así que la próxima vez que escuches esa melodía repetida en una película, en un libro o en la voz de un niño, recuerda, no es un juego, es una confesión de hace 800 años, aún cantada por quienes ya no saben de qué se trata. Y quizás esa sea la ironía más cruel de todas, que lo que nació como advertencia hoy suene como cuna. Si esta historia te hizo ver las canciones infantiles con otros ojos, suscríbete y deja tu like. Cada semana descubrimos los oscuros secretos que la historia escondió bajo melodías, cuentos y versos aparentemente inocentes.